Ah putain, si j'avais un yacht, je voguerais en Méditerranée. Je ferais des ploufs, je ferais des splatchs dans ma piscine privée. J'aurais à chaque bras une beauté parfumée. Je ferais la une de gala. Je serais le roi des VIP. Je boirais plein de cocktails. Je ferais une fête à tout casser. Je me ferais des pètes, je me ferais des rails. J'emmerderais la société. Je serais intouchable. La totale impunité. J'aurais la tête de Clark Gable. J'aurais la justice à mes pieds. Je ferais qu'est-ce que je veux. Et même plus encore, je perdrais plus mes cheveux. Je serais pire que Dark Vador. Ah putain, si j'avais une Ferrari, je serais toujours pied au plancher. J'aurais un très très gros zizi. Je serais le roi des plateaux télé. Je serais très pote avec Berlusconi. J'aurais un compte aux îles Caïmans. Je ferais du surf à Hawaï. J'irais en hélicoptère sur le Mont Blanc. Je jouerais des millions en bourse. Je connaîtrais la famille de Monaco. Je perdrais des millions en course. Le président me dirait mon coco. Je sortirais qu'avec des mannequins. J'aurais des slips griffés. Je me ferais tous les 3 étoiles du Michelin. Bébé con, ça serait le pied. Ah putain, si j'avais une Rolex. Ah putain, si j'avais une dent en or.